Salo jauh-jauh tu parsaoran. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, namar pungudo hita sadarion, marningot Yesus na tumaon na bernit humokopita di hau pinarsilangi. Maol do mate halak makoko partigor, adong do diba na barani mate makokop na ulibasa. Alay, pola Yesus do narade mate sumayahon hosana, humokop kita akapardosa. Alani, taukap marohata, Roma hita tu ibana natarsilangi, asa margogo hita mangihuton ibana. Rodo audo aituho, sai balam bas maroha, luna bola mateo, ala asini roha, jakon Tongodo akasahita diusuk ibana, jala akaparangolata di porsan, alayang rohata madok, dibatado mamisang, mamukul dohot pasibal ibana. Satung takasdo Yesus Kristus sibuan haluaon saliling-liling na dihita. Atong tapusi matuhata marede mahita. Jesus huali oluku si palolu toniki ai di dulu olusuku ilma mateani momanami hamagoan patu pahon hangoluan alani upujio tumaribu halido. Haleaon Isak Isak reti jurbe talido pasta pasta tundita ton hosude palua onau napogos sian tangan si bolis alani upujio tumaribu halido. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Situan imalim si songonido tamadi hita. Dabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka perdosa, naong gawi tumibu sian akka badua gijang. Naso pola ganupari, songo situan imalimi, mabuat jumolo pelean, taringot tuak kadosana sardiri, dungi taringot tudo sarina toropi. Aisyah halidoi diulahon, dinama meleho drina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
ita. Alea manami, jala di bata nami, para si roh na sumurung doho, dusude jolma manusia. Nunga dileho ko anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon, doho sian ibagi, pola mati tarsilang, asa malua hami siang gonggoman ni sibolis. Sai parrohai mahami, mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami di marhite siani, di hasasean ni dosa, dot di haluaon, sian hamatian padua halihon, asa damot hami ang ngoluan sa liling-liling na, marhite-hite Tuhan Yesus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Patakas maluhutna samudar dodagingna sair hodogna uas surut posana hilor honi bernina modar sude daging lain. Ahado manginona tuho silehon tua ihajol maoni sodung ea marsala odoson hami jolna dadung ibay sasami. Tangihon hamuma patingin debata, gimana tar surat di Filipi bidu 2 ayat 12. Ope hamu nahina holongan, songot tongtong di panguluy muna na laon, una kula jumpa di hamuna au, lam songonima di napadau-dau au. Mardonga biar, doho tulamos ni roha, ulau kamuma haluaon muna. Atong rap mai dugogo meta Tuhan debata, lau mangulaon nobar tu pati nai. Ali Tuhan debata, sai parkugoy mahami, mangulaon no. Sabi kemakor, muan inahana.
Merede hita sian buku ede nomor 20 ayat 1. Jesus sunang malobus au sainai au longaku tudoloko Sol bagi dorohaku ida dangobi marningot sasude dosaku Na jongjong do hita nuai dia do bani tuhatta taingot ma sitao no ni Yesus disilangi. Uhut tarimangi akka haurangan dohot sal punirohatta rosudi ulauta nasohobar tuhatana. Tapatidik masudi dia do panna martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus situani malim na bolon namate di hau pinarsilang alani dosa nami. Naroro hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhiti pangalosyon nami di patimu. Natama si tutudo wanauhum hami alani dosa nami. Alai natasosol bagi do hami nuaing alani. Asi maruham di hami, ali di batan nami. Perdingan bahasa jala para si roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya samba dosa nami saluhutna, jala surma to di parbadia tu roha nami be, asa terbain hami mangului ho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gawi saat hami Tuhan ngoluan nasora sudah, nabi narbagam, biak kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni bata taringot tuasisani dosata. Aida ngadong iberni saluhut do dosa jala hurangan maradup pun hasang abot di bata. Layak kanagay pitor binayan ni basa-basa marhites yan asin rohana inorhon ni panubusion na marhite-hite Yesus Kristusi na pinajongjong ni di bata bayan na bangsa para siyan marhite-hite haporsyaon di mudarna. Asa nga pumadi di bata na digijang. Amin. Sabi ke dipujian siyan inakamis.
Mari deh kita, sian buku ede, itu lalu ayat 5. Lasitu rohaku, ut mansai sonang, maringot pakokoku, di ahunainan, dang dehu abiari, nuaning dosagi, tumate au saunari, martua audisi. Terlihita sedarion, yene sepesalmen bidudu pelalu, memukasian ayat pelalu, saat di ayat 25. Hata di debata, turpuk di hari perninggotan hamatin Tuhan Yesus sedarion, di mana tersurat di pesalmen 22 ayat pelalu, saat di ayat 25. Habilangan naudo sude holi-holiku, martilla bedo yang gonasida mida au. Alai, sayunang merdau-dau yang goho wali Jehovah persikat tungaku, kapugani ma mangurupiau. Sai palua maau sian babani babiat, jala alusiau maradopon tanduk ni akka horbo jalang. Puji ma Jehovah, hamu ale akan nama kabari ibana, sude pinopan si Jakob pasangapun ibana, jala sude pinopan Israel makormat ibana. Ima sahatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala no piopsa. Amin. Sebagai ede pujian siakor ama.
Terpuji Tuhan ta, sian buku Ede, Nauru 22, ayat 2, dohot ayat 3. Tindak kuma hata haporsiaw tay, so unay na tindak kudungata sa haporsiaw ni sa dok portibion, rapma hitama dok. Au porsia di dibata Jehovah, iro ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anit di bata Jehovah nasasadai, ima ditubun di si Maria, nagawagabiya siya ton porbadia, at dorang suabubuhan. Iro tuhata, maun na bernit, di panguhuman di silatus, na mate tarpajal ibana di hau pinarsilang, na tuat-tuan no toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun de bata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, disima ibana, so manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsia diton di parbadia, jala dosa da huria na badia, huria atau halak Kristen akan na badia, doh asisan di dosa, doh diatai nama dok, mulak mangolu dosogo deng nyalak naung mate, doh dangoluan na sora suda. Amin. Bagaimana ide pujian sian kor gabungan.
Sunggul-sunggul dihuriattah darion. Di hari Minggu tanggal 10 April 2020, ima pesta parjolo parningotan hari hahehioni Tuhan Yesus, laos di batu pahuriatta do tolu hali permingguan. Perminggu parjolo, ima di perminggu buah-buah ejuk, masuk pukul 5 WIB pagi. Perminggu padua hor perbahasa Indonesia, masuk pukul 7 WIB. Perminggu patuluhor perbahasa Batak, masuk pukul sia 30 WIB. Jala sekaligus pesta parhehion seksi perempuan di Huriatta AKBP Pondok Bambu. Laos parsidoho donasida makubasi di permingguan pukul 7 WIB do di permingguan pukul sia WIB. Tapi kira de pujian sian kor lansia.
Di bagasan laskiroha tapasahat na paliata. Mari dita sian buku ede nomor 407 ayat sada dot udutna. Panonot dinasilan itu hatai namamorsan sude dosami sai tinggakon sude arsagni rohami pasesahon sude dosami so jong bereni panot di masilang itu hatai molumi olupi siani Tumbea sarita mo Tuhan somoni di bagasan sude burjumi Tumbea sasab mudar sude dagimi ai tigordo sude dalami Dai homi mudarmi na use pasona konuse sasude na porse ya disi Taedehon ayat sada. Panonoti masilan itu hatai namamorsan sude dosami sai tinggakon sude arsagni rohami pasesahon sude dosami sojo bereni panonoti masilan
sasude lapor saya disi. Damai ni debata na sumurong sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Upasaha tami ma selamat juban agung ma di mingguta sadarion. Ta paihutit ma hatan debata nagabe turpuk jamita di Jumat Agung di parningotan di hari hamamati ni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di Heber bidu 5 mamukamai sian ayat pitu sahat ro di ayat 10. Heber bidu 5 mamuka sian ayat pitu sahat ro di ayat 10. Taganjol maibana dipele hodo akka pangiduanna dohot elehelekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahun ibana sian hamatian. Jadi ditangi hodo ibana gabe malua sian hatahutoni. Ai atik pe anahi ibana di guru hodo panguluyon marhite sian na tinaon nai. Jala dung ripas gabe si horhon haluaon saliling-liling na do ibana disudi na mangului ibana. Digowar di bata do ibana si tua ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek ido ianggo sahatna dongan saha porsiaon di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus laho mahamu dang doho tau ai dang masuk diakal di bata gabi jolma mate muse dihau pinersilang ninna sahalak ama tu keluargana ujunaing borhat na sida tu gereja di parningotan di Jumat Agung di hari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Borhat matutu inatai dohot iana konna alayang gua matai tinggal ma di bagasna sahalakna manoton televisi mamatai HP topu maro alogo macai gugu jala adong ma suara na gugu di jadelani jabunai laho maibana mamereng tuduru HP pidong do nanaing masuk tujabu manobomi jadilai laho mangalului inganan asa unang marmara dialogo natung macai gugui asima rohani amatai gabenaing diurupi pidungi dang mengganggu di rohana molo masuk pidongi tu gudang nadong di bagasna dibukai ba nama jadela ni gudangi dungi di pagalak ma listrik asatiur arop rohana pitor masuk pidongi tu gudangi ape dang ramasuk bah dang dia tu si pidongon na hubuka jadi laon asa masuk nia ni bana atong hubay ma dalan nasing ninna rohani amatai di tahun ibana ma ngaliniari
alani alogo nagugui laho may bana tuduru didabuhon ibana masih panganon mulai sianinganan parhabang ni pidongi sahat tu jadela gudang nang dibuka ibana nakin ala pamikirion ni amatai allangon ni pidongi ma si panganon nakin nani dabuon na sahat tu jadela gudangi hape dangolo pidongi laho mangaton saitong do jadela na dijabu na tutupi diusasahon pidongi asa masuk dang putus asa nang amat tahun molope dang ramasuk pidongi tu gudang naong di parade ibana asa maluan yan sian parmarani alai kus sainin na amat tayo pe tu pidongi law mangarahon pidongi tu jadela ni gudangi alai danggabe tu jadela ni gudangi laho pidongi baliksa gabe habang macay daw tu alogo nalam gugui dungi ninna rohani amat taima we pidong asiro hakku midaho ubuka jadela ni gudang asa masuk ko dang diat tu siho hulele ho tuarah gudang asa masuk ho tusi tongdang dia tusi ho asa selamat dohonian upatupai hape gabe habang doho dau out sura huboto makata itu ho out sura huboto marhata pidong totununga amatta jala nunga aman jala tenakko di gudang namion uju maddohi amatai di rohana topuma tarjolma mai bana gabi diatusi bana ma pabua narodo debata marumang jolma di bagasan Yesus asa diatusi jolma ido hape nanidok jala sakap haluau ni debata disolsolima rohana disolsolima dirina dietong sudi halwahonna na sailaon amwa kadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus tongon diari sadarion Jumat Agung marningo dohita di hamamate ni Tuhatta Yesus totu macai dok do tu pakilalata na tinaon ni Yesusi dina tapai hutihut nakin mulai sian kurniaka inahanna sahat rodi lansia laho mangarahon hita taringot tu natinaon ni Tuhan Yesus Kristus disilangi alai gabe lasni roha doi dihita ala marhite si taonon na disilangi dohot marhite hahihiyonna gabe dapotan haluaon hita ima hamwa kadongan si parsauli honotta marhite hata ni Tuhatta di parningotan Jumat Agung di hari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus sibuan haluaon saliling-lilingna di bagasan hajol maun si tutudo di tahun Yesus sude parnia hapanna mamuka sian na ditakup ibana saat rona di pajalhon di hau pinarsilangi di Golgata takasdo di hilala haci ni licing-licingi takasdo di hilala haji ni pastapi uju so ibana ala so tartaos sabe mangusung silangi ditujang hadirionna susang duri diapeon tu si majujungna tulang
Diai sahat tuna terpajal di hau pinarsilang. Takas doi hamuak kadongan ditagam. Ada orang sosahat dope si taononi. Marparu kilo bolon ibana. Jala takas martangiang ibana. Martangiang do Jesus di Getsemane. Pola biahaton ibana. Pola bobonosan hadirion ni Jesus. Mardek-dehan hodokna. Songon mudar na hipal. Sude nai hamuak kadongan. Patuduhon natutusi tutudo di bagasan. Pardagingon hajol maun. Di tahun Jesus sude akan haciti. Alai martangiang ibana. Mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu. Gabe malua ibana sian hatahutoni. Nunga parjolo tu hatta manaun na bernit situtu. Dada alani dosana. Alai alani dosani portibiodo. Alani mahamuak kadungan molo marsitaonon pehita adongdo tuhatta na boy makilalahon natahilala molo pe marsitaonok kita adongdo tuhatta makilalahon natahilala alai dipaingot hita. Tapagogo mamartangiang. Dipaingot hita. Tapasahat ma pangiduan. Dohot ele-elekta tuibana. Asa dirupi hita. Ujumasa na haciti. Asa malua hita sian hatahutoni. Ibana naung jumolo marsitaonon. Siani rapdo dot hita. Jesus na dihau pinarsilangi. Laho makilalahon ragam niaka si taonotta. Ragam niaka nataparukilhon di tonga-tonga ni parnguluotta. Asa malum hita. Lau songonido. Molo dipaingot hita di parningotan di Jumat Agung. Bukan Jumat Kelabu. Bukan Jumat Suram. Tetapi Jumat Agung. Karena keagungan Yesus Kristus yang mau mati di kayu salib untuk menebus dosa-dosa kita. Itulah keagungannya. Itulah kemuliaannya. Jadi bukan Jumat Suram, bukan Jumat Kelabu, tetapi Jumat Agung. Kristus mau mati di kayu salib untuk menyelamatkan kita dari dosa dan kematian. Molo sungon hacit te pakilalan muinang amang alani pardagingon di bagasan bason. Alai Olo do Jesus manaon sude naborat natahilala di bagasan bason hahacitoni nunga di pajalhoni marhite tangan ni Jesus nunga di pajalhoni marhite pat ni Jesus asa malum tahilala lausima namadungoy hita di hapor siauta molo di parari huriatan non marulaon na badia sude mahita parsidohot disi. Lausongoni sahali sa taod do di patupa huriat punguan na hohom jam 2. Lahu marningot panaonon ni Tuhan ta Jesus Kristus. Jalaido tradisi na soboy halupahonon ni hakayepi. Molodong pehuria na mamakke tikisuy situasi ibadah hidibain. Alayang go sa sitong na
sahali sa tao doy. Dakpula piga jom, mulo adong pialasan-alasan na madok, alay pukka gereja botari ninna. Ape sa jom sa paropa dohita laho maddohoti. Dakpula liling. Ingotot tado songod dia panaonon ni Tuhan Yesus Kristus di hao pinarsilangin. Tradisi na suboy tarhalupahon hitay. Mulut aida di bona pasugit di Jumat Agung ido marudurudu rakainat tamar baju nabi rong sudiate. Mulut abering di bona pasugit di Jumat Agung di jam 2. Di sido marudurudu rakamatta do tinat tamar dalan tu gereja. Alamar ningot panaonon ni Tuhan Yesus Kristus. Ia malua hita sian hatahuton binahen ni nahaciti gabe dang mamurai behita manang dang manarita behita tu di bata. Alai ikon manaun nahacit hita hape nang pe taguari hadiriota anak ni di bata. Balik sa ikon maroha pangoloion hita tu di bata. Di nasa ragam ni hacitoni. Marhauduhon na tama tu ibana. Dia kasakap na sinakapan na tu hita. Nang pe ikon mangadopi ragam ni hamaulon. Nang pe marngol-ngol manang margol-gol dohonota. Namasa di ngulut tadi hasianganon. Ingot ma, di pargugoy di batado hita. Ingot ma, sakap ni di batado nasahat di nguluta. Alani mahamwa kadongan na hinaholongan, imadalan na asa dapotan haluaon hita. Haluaon siyan nasabiar, dohot parukilon bolon, nang peiko na dupatta kanahacit. Nang peiko na dopatta parukilon, nang peiko na dopatta ilu-ilu, dang tahutan behita, ay nung parjulu tuhatta tumausa, urupan na duhita, jalaibana si tuani malim dihita, si buwan haluaon sa liling-liling na, dang marujung di silangi nguluna. Alay marhamonangad duibana, marhiti haheyon na, diari patuluhoni. Hitape dang di sitaunoni ujung ni nguluta. Dang tading dihamatiani hita. Alay nang ujung mian pe akka sitaunoni nunga malua hita sian biar. Jaladang itap ni hamwa kadungan sahat mahita tuhaluaon namanotongi. Ima nagabegogo di hita, dinatapar saulihon, di parningutan, di hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus, di Jumat Agung, di ulauta sadarion, Yesus Kristus do, sibuan haluaon, saliling-liling na, amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan, alatakas do hupakilalaho kami, panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, di hao pinarsilang, sahat ro dinamati ho di duluk Golgata. Laho paluahon hami, siyan dosa ng hamatiani. Asiroham Tuhan, lampatakkas matuhadiriyon nami. Si taonon dohol pagkokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa maluwa hami siyan hamatiani. Asa parsidohot hami, di hanguluan nasa liling nililing na. Buhay ma, roha ng pikiran nami, laho makanguluho ni. Dalanaing takas, hami madjalo hasesa ni dosa, na pinatupan ni anak mo Tuhan Jesus Kristus, na parsidohot hami Tuhan, mangaton parpadanan na badiya, na pinatupan ni Huriam di bagasan sadaryon, para di roha ng pikiran nami. Sesa dosa pangalaw siyon nami. Ala ni pakukup ni anak mo,
Tuhan Yesus Kristus. Mauliati madiho Tuhan. Pasu-pasu ma saluhu na ruas ni huriami. Siyandak danak namet meti sahat rodilan sia. Lehonon mua kahamamalum ni parsahiton. Dia kahagalion ni pamatang. Songonim Tuhan sigajang umurma nangakana tua-tua. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuhadupanmu. Amin. Laos mardalan ma piliata. Silamu Kristus tandani holommu pahisarton di nama gopui maka lonoton sasude dosaku mabatulat asini rohani nang tubuh hami
tatangyakkon ma piliata tuadupan di bata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Udu haruan ni saluhu silehon-lehon nadingkan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jalaramutia sahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam doho di portibion. Uhai maruhanami marhite-hite turdim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami maduk mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na gudangi. Gumudang dui sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang do gudang dohot arga ni silehon-lehonmu di hami. Ayanakmu nasa sadai disuruho. Gabe jolma manaon pardangulan. Icah-icak dohot pastap-pastap. Gabi tarpajal ibana, jala tuhamatian humokop hami, mauliate maruhanami, ala naung sayu utang nami, jala malua hami siad dosa, sian hamatian, doh sian gonggoman ni sibulis, ala ni pujion nami maguarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu, pardumuan, pardengganan nami tuho, ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni bata, naung mamursan dosa nami dohot dosa ni hajol maun mauliate marohanami tuho jala pujion nami mahoro di saliling-liling na sai tata mahuriam nahinokokmu jala na pinapungu-pungumi sai pahot madihami hasesani dosa dohot dame na pinatupami sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tu Banua Gijang pasaurhon hami tuakka nabadiai sai bunu jala parsilakon majol manaburuhi doho sakap-sakap naroa na dibagasan hami asa unang marlidang hami maddapoton ama na di Banua Gijangi upasahat hami ma diri nami tuho jala hulehon hami rohanami bahin ingananmu ala naung dihokop ho hami diho mahami jala ho dihami sayunang luas hami sirang sian ho dungani mahami jala saur mahu tuhami sai patugu maha porsion nami tuho asahot lakanami ro di ujung ni hamatian sai ramuti maka ruasmu nama maritahon holong ni roham dohot dalan naong pinatumbami atung manang mangudu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya si maruham ingot mahami dihasangapumi jalabuan hami tuhasonangan na dilabung ni di bata ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaunmu sai saut malumo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion anguluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagum ayo dona Puna haraja Salele
pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. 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 Oras mahita las tudutima marulaon nabadia alai mangulon ma 5 menit amanginangate 5 menit kita dia kaya nakon namin naso marguru malua dope ba dia katikina mangihut ma madohot ulon nabadia laos songonima dinahona ruhut parmahanion ni huriata wakatikina mangihut ma marulaon nabadia mangulon mahita 5 menit. Ngaboy 5 menit. Ngaboy 5 menit. Walu. Dina marulaon nabadian non walu-walu matujolo amang inang dah. Walu sarobongan. Di hamuna amanami doot inanami dina urang gugu romangalakkan non tujulu dia kana tua-tua nami udah potok kami pe nasidan non di bangku nabi dia ka manami doot inanami molo subuhi romangalakka tujulu udah potok kami pe tu bangku tabi dina marulaon nabadia alani hamuaka amanami doot inanami Urian itu hatta di hari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion. Udu tatama tulaun nabadia
Obartu natinunahon ni Tuhan Yesus tuak kasisianna. Adorang so ditakuk ibana. Ulaun nabadia ima parningotan tutuhatta Yesus Kristus. Tadda hasesan ni dosa. Dohot padan nai baru. Taringot tu hanguluan na sora suda. Tapasada maruhata marid di mahita. Adong dosa damu wali di nama dosa masa dengan domu wali pasonang rohaki. Sadoti hastai dibuat arsaki. Dami ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramu tiati muna dohot rohamuna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Amanamin na di banua gijang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupangak kami non perpadanan na badiyay. Lehon ma to di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu. Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Say taiti rohanami. Asa lamalungun hami tuban wagijang. Asa say masihol hami. Pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naong pinarhamaul ni dibata. Ita sakap nuay mangaton perpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang maju mulu. Manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manangisi siyan hitaon. Ay holan nauduk roha. Jala na manolsoli rohana. Alani pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia dihasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaon na badiya. Unang be diuluy si bolis. Unang be didakdati mardusa. Tung padaw hamu maruhamu na siya ni. Tung gotapon hamu ma kosom dohot lati ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nong mati. Jalanong mulak mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasima jolo rohat tabi. Jala alusi hamuma sukun-sukunon. Jongjong mahita saluhutna. Di parhatu turuhamdo halak pardu saho sian hatu tubum dohot alani pangalosionmu dipatik ni dibata molo di parhatu turuham dogma olo namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing malua honwaing sian dosam molo songoni roham dogma olo. Di parhatu tu rohamdo naong roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardusa. Ibana naong mati dohot mulak mangulu humokkopo mamursan jala manesa dosam molo songoni di parhatu tu roham
dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham, latini roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahi ho. Jalan olo doho, manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaun ni dibata sudi dosam, molo songoni dogma olo. Atong tabauduk bima rohatta, jala tatopoti ma sudidu satta, ihutton hamuma tangyangon, di bagasan roham nabi. Ali Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, alak pardosa gudang dohami, ay jut-jut hulau si hami patikmu, tamado honahummu hamin waing doho sugut, molo balos sononmu tuhami hobartu pabahenan nami alayala ni gudang niya si dohot holong ni ruham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihonmu humokop hami, ala ni ubain na hami mangidu tuho, asima ruham di hami, say jalo mahami, say sesa masudidu sanami, jalalehon tod di porbadia tuhami, asa margugu hami mangalo nasa dusa, dohot mangulahon naho bartulomo ni ruham, saliling di tanod dobe hami. Amin. Atong akka namanopoti dosa muna, jala na mauwas diasi ni rohani di bata, say sahat ma tuhamu, nahina porsiyaon muna, mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, osma rohamuna, nunga sesa saluhu dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amin aliyah manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajaunmu, say saut malumo ni roham, di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo napuna harajaun, dohot hagugun, rodi hasangapon, saliling ni lelingna. Amin. Udul mahita. Tapasada maruhata maridihita. O Jesus nang sineyak di hangap pinarsilang rohang toktong naulat nang uju tarsilang marutang hosa atong tangihon hamumah, tona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ma sagu-sagu borngini uju tarjehi bana, didokma mauliate, dungi diponggoli mai, diparlehon matuaka sisian na uhut ma didok, jalo hamuma, jala pangan ma, dagik kudoi nanidehon tuhamatian humokop hamu, bahen hamuma songoni, bahen parningutan muna diau. Jala dungsun na sidamangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon, padan nai baru mau, marhite-hite mudarhu,
nani usihon humokop hamu bahen hasisaan ni dosa. Sai bain hamu masungoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan basani debata parjuluma kamata inata barhaladu. Mari demahita. Sai palinggas hoton di Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun Tuhamuna, lahu makapursia ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun Tuhamuna, lahu makapursia ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun rohamuna, lahu makapursiai ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun rohamuna, lahu makapursia ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun rohamuna, lahu makapursia ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, daging kudui, nanilihun Tuhamatian, ima pahotun rohamuna, lahu makapursia ibana, asa dihamu, hanguluan, naso rasuda, amin.
Sai malungun doro aku Ale Yesus ibasamu Di dalam Tuhan Yesus Kristus, jalo hamma, jala pangan mah, daging kudui, na nilihon buhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapersiai ibana, asa dihamu, anguluan, naso rasuda, amin. Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mah, jala pangan mah, daging kudui, nanilihon puhamatir, ima pahotun rohamuna, lahu makapursiai ibana, asa dihamu, anguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mah, jala pangan mah, daging kudui, nanilihon puhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapersiai bana, asa dihamu, Edetan anguluan, nomor 155 naso rasuda. Buku Logu Amin. 192. Son mau ale tondiku di nama uas maleho manjalo basani Tuhan Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mah, jala pangan mah, daging kudui, nanilihon puhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapersiai ibana, asa dihamu, anguluan, naso rasuda, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mah, jala pangan mah, daging kudui, na nilihon puhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapersiai bana, asa dihamu, anguluan, naso rasuda, amin. Jala pangan mah daging kudui na nilihon puhamatian ima pahotton
rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu anguluan naso rasuda amin. Parpadanan ni Yesus Kristus Tuhaki na padamehon parbadaan na pasonaton rohaki Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilihon uhamatian ima pahotun rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu hanguluan naso rasuda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan mah dagi kudui nanilihon tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu hanguluan naso rasuda amin. Yesus tupai sadarion ai hatami dohu patulus mangaton parpadananon Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilihun tuhamatian ima pahutun rohamuna lahu makapursiai ibana lahu makapursiai ibana asa dihamu anguluan naso rasuda amin. Edentasian nomor 174. Buku logo 184. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilihon tuhamatian ima pahotun rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu anguluan naso rasuda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilihun tuhamatian ima pahotun rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu anguluan naso rasuda amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nanilihun tuhamatian
ima pahotton rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, na nilihun tuhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapursiai bana, asa dihamu, angoluan, naso rasuda. Amin. Amin. Nomor 160 jalo hamuma jala pangan ma 224 dagi kudui na nilihun tuhamatian ima pahotton rohamuna lahu makapursiai ibana asa dihamu anguluan naso rasuda. Amin. Si panguluang sahay topot maawon say unang mandawdan. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, na nilihun tuhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapursiai ibana, asa dihamu anguluan naso rasuda. Amin. Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, na nilihun tuhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapursiai ibana, asa dihamu hanguluan naso rasuda. Amin. Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudui, na nilihun tuhamatian, ima pahotton rohamuna, lahu makapursiai ibana, asa
dohot naso rasuda. Amin. Ia songon hapasma, ia stutu, ia stutu. Dohot mudar biburia, ia songon hapasma. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangan madagi kudoi, nanilihon tuhamatian, ima pahoton rohamuna, laho maka porsiai bana, asa dihamu, hangoluan, naso rasuda. Amin. Pendeta nomor 416 buku logu 314. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoi, nanilihon tuhamatian, ima pahoton rohamuna, laho maka porsiai ibana, asa dihamu hangoluan naso rasuda. Amin. 416 buku logu 314. Dedetasian nomor sia, taudu dedetasian nomor sia, taudu dedetasian nomor sia, ayat sada, laos jongjong mahita saluhutna. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guwarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupahon dengan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena,
jala ibana pamalu maka sahit musudina, ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha, para si roha, jala pardenggan basa do Tuhan di bata, labat terimas jala para si roha gudang, dang dibahin tuhita naho bartu dosata, jala dang dibalosson tuhita naho bartu hajahatotta, songon asini rohani ama-ama, tuaka nakonnado, asini rohani Tuhan di bata, diaka nama kabiari ibana, nunga takas di patuduhon di bata, holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus umokop hita, uju pardosa dope hita, atong dalam malua mahitan waing sian rimasna, dungga be parpittor hita, hinorhon ni mudarnai, dibaheni, sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa rohakku pabahinan Tuhan di bata, olat nyon, rodi saliling ni lilingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho, disodakon Tuhan di bata mabohina tuho jala asima rohana midaho, didopakkon Tuhan di bata mabohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Selamat Jumat Agung Madihita saluhutna, orasma amanginang tajalang mana dihabirang siameta, taingot manon jam 2 muse, marpunguhita di joroon jam 2, parpunguan nahohom, taingot ma jam 2 no muse, parpunguan nahohom. Mau lihat ma, oras madita saluhutna. Si panguluan sahay topot maawon, say unang mandaudaw, o siyan roakon, rosi panguluan tibubay maaw anak ututu. Dohot muda mi buriau, ia songon hapasma, ia stutu, ia stutu. Dohot muda mi buriau, ia songon hapasma. Gogo di mudarbi, papatar madiau, toni pangolui, totok maloguau, rosi pangoluroti tu, bain maaw anak matutu. Dohot muda mi buriau, ia songon hapasma, ia stutu, ia stutu.